for Ghana wahala jumede ena ebre aso say ye day ebebe som mo ewo ye fidie kese yi eso na mo somfo muni aba epiesi kapa ene nenso so minimo edi ehwemwa munim se me jeja say dia na che say ekra edi bi eba eno nenso so de ma bone se bede ma pohina bo mu ye besane ni atwene sere ene abasa enti kan hwan na yombunra eye ensem no mu na wo adwenkyere bi a wo so atimi ede ato edwan foto bi so a memfa enkame eye wo yonko ahwefo ene etiefo enso ene dey abaya bi edensem bi ababeto eye abonten ede afasofo panyia woda eye Anointed Palace Chapel ano I Trinity a efren APC ye papa eye Reverend eye Obofour ehona ebusuafo se de abaya ne narrate eye ni issue no akpapa ko ye say ye based on eye sofo anase asofo a wo mu edisa eye dwuma no so na so ye yankasa eye Christopher no se ya dwuma ye ha yeah, a Christopher no like emre dru say ye use your adwen common sense na yakopon de dom ye no ye use and no maybe wo honom na ye like ye the show abra wunimu se adewe like many Freddy me hu bi me ti bi peninsem da eni kwan se won so do we ho den eto so na so enam se ye adwen se ye bedi nsenkyere ne achi ye adwen se ye de ye bedi che se direction achi ye pe ententem miracles testimony ntino bibia na ye se ye kodware ye mpano kra na ye di achire se John ye like ye pe ba ne asofo binum eda na asofo binum de yensa ewura maase ne won kra ne ba na che se enoma basa tantan nyenyan kwam all because of adansidie testimony and answer break try ye pen entema ye nya otwen honhom entwen awrade nim ema wono nso ma ne 2 minutes na won ade endedi wo ye so enti se nyoma we ekoso am dodo na ye faso bo no empo ye yankasa hu eni kwasa ya na ye blimi asofo na too much because o ma hu se ye Christopher se ya dwumu aye ha ya dwuma ye mre na nipadua nsa adwumu ye hanso so hu nim se nipadua na eno na ye den ebre na abaya no ye bobra ne nsemu no wo de tu edwa na chese wono wako eye papa Reverend Obofour na sorry ama chese chain anase komade a ye de tu ye komu no ye de bi den ema no anase wo to bi a wo ye den wo yusuo na upon say wo to komade no wo nya ne hu twabre wo ni wiase mu da na ne hu twabre wo nya ye nyina say so what the komade tu ni koma na se komade da no koma anadu bia ni obaso da ye ejai na mponko echesi no na chese wona ha na wo fa ha na wo sen ha da ye obehunu na wona mompoa no na se ye boniti na se ye ni se chese ensem no de da ye ne de abusua no wo kase wo kiremu a na wo hu ne se ebre ebe continue timi kan ya ne se da ye da ye chese wo osum ya na chese na koma ebo wo be kasa afi de wa komrika be ye 220,000 meters wa komrika nkasa wo dwen ho na wonte asem se adenti na dane da wo beso daye na enwoma chese wo dwen ho wo hunu so enwoma chese like ohunu de daye no wo hu daye no mpo ne fare bai no wo hunu so wo bompa ye ne de afaham anase wo bompa ye no ede asi aham na no ene ma ne ba ne tirimu se eniye wo be yi komade no ede afri nukom na wahwe se da ye bone aya wo soso da ye hu a wo soso se de wo yo na mo ye horo mu na chese obehwe se sa da ye no ebeto akoso ana na no ena wo tu ana mo komade no edi afri nukom according to ye nuaba no na nsem eno no wo yi komade no edi free nukom no eho afi da ye ni nyina no na etu otimi atwa won so da ye bi mo da wada ena obetimi ada no pa 6 wo be da manumere se sabo enya de so obeso da ye mpo se o chese wo se nso mpo anum ana so obeso da ye mpo se ebi a chese wo bi ehia no wo ba bi da bi won so da ye enti no se ana me imagination ene ma me dwendwen sa enioma no ma me sanfa komade yi ensa entumi komu ebim na me hwe se da ye so no ebesan akoso a na no na o sa say wo do tu ni kom ene ejai sa da no jono wana sana jono ene ejai ase de chese oko race ankasa ye de na gina na ye Usain Bolt ene chese wonu wo mu eco race no se ada bi ene na chese komade ya medi etu mi komi eno ene de sa nsunsanso yi ebrem eno ene de sa ohaw yi ebrem enu ti no wa ba abonten eba beka eja che Ghana fo nyina esem enwu hia
say and ye kwa asore na ye kwa penny pan na sticker say no na beboa no na be ma ye tumpom komade enku bi yensafo bi banners bi ye chese bracelet ye den ye chese enfo woni de nipa no eton say ye oil say ye nsu say ye den ma ye mfa ye ho emfa ento sa nyoma no so because ebi wo ho no ma wo kwa gino krampo no na wo de wo hawom na esan eba ye abonti chese wo de won narrate hawa wakomu bra wo yusu sa nyoma chese asofo binom na we na mdi kan say enya de se beblemu sofo bia because ono the one say kosom the one say Ghana for na Christopher maniji hu eno na obeye Bible ne kra boka say de mo hwehwe no eno na monsa ka de mo pe na no nti na wo mo so den sa nkonya no sa nkonya no kire mo say de be ya mo so mo de mo hwehwe no monsa atimi den aka no maka say so for we de one na mo hye enti we enya de say beblemu asofo although say wo mo ka ho bi they are part of it say wo mo unu se Ghana and Christopher ye interest our direction ye interest our testimony mu ye interest our miracle mu enya de sa na mo no wo mo so no wo mo ebe to buy enam so wo se Christopher pen paibo Christopher per quick solution Christopher per quick testimony quick miracle quick direction at just ebe man break it through ebe man di ye elunti na wo mo so ahwe channel sa enyoma no na so wunim se nipa ya wo ba nchen yi so what the idea we man no na do how bebre no na won so wo ya na ne won so wo bo anyame adwuma na so wo gu nyame adwuma mo kan hu bi na se ama ewiasefo ebinu krampo asore ko aye wo mo den so wo mo betimi aye den akọ asofo binu mo kan hu na ama ene de chese wo bi krampo no enye na kono so wo be ka se me kwa asori we wo bi kwa asori krampa na ne Bible wo di sie se na se smartphone krampa ye for krampo de ene wo kono kuta ne phone na wo sana o me ko ba bia ba enso na asori dem na wo ko kan no so na kente sa kan na ka ye penny phone wo mo kwa asori mpa na ka Bible ye hye wo mo motom wo mo kire se wo mo di nyame ho adanse wo mo kire se wo mo emfare so wo mo ko nyame de efie na nso so ene de nyame hye dem krampo no aye akoye bia nipa kwa no wo fere nipa kwa na wotete nipa kwa na chese dwen ho se na mi koyi ene se me ko na ankwa koyi yie me ko na se chese me ko fa ohawe me ko na me de me ho kokoto so for won free nya me eso na den na me de ma brabo moma ye njai sa enyoma no se ye di nipa echi a ye be ye bone etia ye nkasa ye ho ene ye nyankopon na ye nsusu Christopher ye nyai sedane da ya pressure ensenchirene ya prepare aye awawadem na ye chi na ye nam ha na ye wo ha ene chese ensenchirene breakthrough tinkrofo betimi to kwan akobde ni wo ade aka ho all because of eba wo pe awade a wo pe kuna wo pe chese enoma chese nyankopon kwa betimi ade adom mo ma ye njai na no susu be ma asofo no susu ahum se Ghana fom eni ate no so atwe wo ho ade afisa enoma ne ho na we ema ye hunu sem ewiase no na bi ye na ena aben abusuafo nso betimi de wagenche no aba afa ensem we eho esanse mo amunim se afuto we eni bakofo eti machema dwen nso betimi de wagenche no so aba @tumagnh comment section follow yen your IG page @tumagnh_ Twitter and so sa @tumagnh_ Facebook @tumagnh_ meeting ade ekriesi kapa dasene yebesana hia makram. Too much GH. Me did akose Japan. E brepi am bese me TV. Me share too much GH. De move for. Hey, almost sports and as entertainment. Hey, de move for. Mo ko so show mo. No any by GD bia. Me da ma say love you. Too much GH. We are boy what? Shout out to your fans and everybody who is watching Too Much GH. Me did the Isaac Ojampo. We between family the great tempo. Bring. One man come on here. Too much GH. Too much GH. Too much. Na me so me I'm more fire.